Puilano lamsogo Hamjakma Kothoma Kokthai Entertainment channel o. Ang nong logi tongo nongni bukhuk Prikha Debbarma tei ang norokno sana thang tongo tini answer tei question no twiwi. Hingke norok ano waisa pura ani community post o mankha, comment khaijak norokni question. Tini ang norokno abono answer khainai. Hingke norok khnawi tongdi puilani simi paithak jora video no soya sak. Puilano swngkha ano khoroksa Tripuri Creation hinwi YouTuber, hingke bo ano swngkha, "Nini life o nwng koijona chwla bai hamjakkha, tei nwng koijona no chwla no break up khaikha? Tabuk nini chwla boroni, nini YouTube channel ni bisingtwi nwng lukurokno tamo phwrwngnai, abono sawi khwnaridi," hinwi sakha. Ani life o ang khoroktham chwla bai hamjakha. Ang je khoroktham chwla bai hamjakmani bisingo ani nogo, yakheba bongni nogo problem wngwi chwng break up wngo. Sabo abo break up khai, abo kebo saimaya. Naikhe o problem no break up khaio hai se. Tabuk ani chwla kwrwi to hinmaya kho. Ani chwla tongo, bini nokni bororok tei ani nokni bororok joto saimanlaijak. Haiphano ang waisa phano bini nogo thangjakya kho. Ani boyfriend bo ani para o phaiya kho. Hinkhe tei ani boyfriend ni para wngkha Teliamura Chakmaghat. Hinkhe ani YouTube channel ni bisingtwi ang lukurokno phubo phwrwngo tei entertainment bo khaio. Norok uansukna ang je sad story rokno samani, abo ang norokno omo hai ta wngdi hinwi se bujogo tei shayari ni bisingtwi entertainment bo khaio. Hinkhe norokbo nugwi manna ani motivation video bomo hai tei hamjakmani bising belai chaya tongo bwkha kosto manmarok. Hamjak khe to kaham kheno hamjakna nango, haiphano ani mote hinkhe single no kaham, hamjakma bo tekto manya tei bwkharokbo kosto manya. Andrew Debbarma Duru, bo ano swngkha, "Nwng koijon bai break up khaijakha? Nini channel ni bisingtwi tamo tamo no twiwi phwrwng tei tamo naharmung?" Hinkhe ang family problem ni bagwi break up wngo. Tei ani channel ni bisingtwi ang phwrwngo, keboni bagwi kebo kobor ta wngdi, tei salsa nwngbo borok kotor wngdi, hai khe ba bo nono jate help sanmantwi. Omo simi boya, kebono kebo borok chikon kotor khai ta nukdi, kebono kebo insult ta khaidi, omono ani phwrwngmung tei naharmung. Hinkhe Mamita Music Entertainment. Bo ano swngkha, "Bai, nwng bo class pori tongsa tei nwng bo school o pori, nini hobbies rok bo kisa sadi." Hinkhe ang class 12 o pori tongo tei ang porimani school hinkhe Baijalbari High Secondary School o phaio. Ani hobbies rok hinkhe writer, YouTuber, singer tei makeup rok wngnani sok tongo ang. Hinkhe Khasukni Khorang channel. Nice pic, love you. Mane ani pic no bo saka comment khai, akon thank you. Ganong Jamatia, naithokma, hambai. Saslang Debbarma, nwng pori da tongkho? I, ang pori tongkho. Tei nini chwla da tong? Tongo. Tei nini bwswk family tong? Ani family member four. Puja rok naikha da, bahai ma tong, please sadi. Akon. Ihi, ang puja nailiya, tamoni hinkai ang je puja nainani hinwi ri order khaimani, abo sokpailiya, aboni bagwi puja nailiya. Phaidi Tiprasa. Nwng bomo mangso bisi thokjak sadi. Ani thokjakma mangso hwnkhe tok bahan, chicken. Borok Music. Nwng buphuru o kaijaknai, aswkno ani question. Ang tabuk kaijakya kho, ani kaisa imang tongo, o imang successful wngkha hinkhe kaijaknai, jodi successful wngliya hinkhe bo kaijaknai. Haiphano je chaitok mansak chaitok naigwna kho ta, tarpore kaijaknai ang. Kokborok Instagram Reels video. Ani channel no promotion khai ridi, ang abono swngna muchungo. Ako nini channel no promotion to khai riwano, haiphano nwng niji bo kisa chaitokna nango. Kokthaini Yarwng. Wngkha, nwng saboni no swrwngwi YT o khai rikha? Ang keboni no swrwngya, ang agini simi no kokthai kothoma tei entertainment khaina rok muchungo, aboni bagwi Rwngbo rwngyabo ang nijino ani khorang bai video edit khaiwi upload khaio. 2 number, nwng nini BF no thwiyasak logi o tongnai da hinwi uansuk tong? Ang ani BF no ang aswk khai hamjakgo tei maya bo khaio, phiya ang belai no risi bo gwnang. Omo haini bagwi chwng kisa misa walaio, hai phano 1 second no nangya chwng hamlai thanglaio. Phiya ba ani BF ano belai no hamjakgo tei aswk maya bo khaio. Ang aswk relationship kolokma tongwi phaio, bono waiting biji manyakho, bo bo ano ekbar phano manyakho waiting rok. Ang ani BF no thwiyasak no logi riwi thanai, mwtai rok simi no kaham khe tonithung, obono ani surimung. 3 number, bwthai khe bedek khe hamya. Obo tamo kha, abo ang saimanliya. Hinkhe 4 number, bwkha bai tongphuru tamo khe tongkhai hamnai? Bwkha bai tongphuru o nwng mo hai khe tongdi, nini khani dol rokno, nini khani kokno share khaidi tei funny video rok naidi, sarik sarik o beraidi, nini parani naithokmung rokno naidi, hai khe nini bwkha bo swrangnai. 5 number, bwthai kumun kwchak naithok hai phano malik gwnang nwng simi si nugo, nwng tamo khainai? Aswkno ani swngmung. Hinkhe ang to aphuru tamo khainai, ang omo hai khainai, malikno swngwi o bwthai kumun kwchakno ang khaknai. Hinkhe baksani swngmung ani oro support khaiya, tamni hinkhe dot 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 omo hai khe nukjago, hinkhe ang bwthairokno ang answer khlai maliya, nakar sidi ano, hinkhe norokni je ang swngmungno answer khaikha ani je maya twi maya twi khe, hinkhe norok video no chaya sak nai tongmani bagwi jotono no hambai.